Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 3 Fevriye. Bonswar. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan in termin son vizit Moris pour lokazyon 189yenm laniverser labolisman lesklavaz avek en vizit dan en mize dedye a lesklavaz. En nouvo unit in ganny etabli dan lafors lapolis pour konbat terorizm e partisip dan loperasyon pour liber otaz. En group syantis e serser i kontinyen zot resers avek bi pour dekouver lenteraksyon bann zensek, plant, reptil, parmi lezot. Bann detay sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan in vizit en mize lo lesklavaz dan kapital Moris, Port Louis. Sa vizit ti enn bann dernyen aktivite lo son progranm pandan son vizit Moris konman envite spesyal pour 189yenm laniverser labolisyon lesklavaz. Prezidan Ramkalawan in dir ki nou pa devret oubliy sa ki nou zanset in pas ladan e ki nou devret kontinyen travay ansanm pour prezerv sa sapit enportan dan nou listwar. Sa mize, Intercontinental Slavery Museum Port Louis, ti etabli an Zanvye 2020 avek bi konble en mank dan memorizasyon listwar lesklavaz e osi pour promouvwar rekonsilyasyon. Se Minis pour Kiltir, Lar ek Leritaz Moris, Avinash Teeluck, ki ti akonpanny Prezidan Wavel Ramkalawan letan i ti pe vizit sa mize. Dapre en kominike sorti kot son biro, Prezidan Ramkalawan in dir ki Sesel ek Moris in partaz en listwar enportan an sa ki konsern lesklavaz. In osi dir ki nou pa devret oubliy sa ki nou zanset in andire e ki nou devret kontinyen travay ansanm pour prezerv sa sapit enportan dan nou listwar. Prezidan Ramkalawan in osi pour premye fwa vizit lofis Konsil Onorer Sesel pour Moris kot in rankontre Konsil Onorer Ahmed Parkar. Prezidan in eksprim son lapresyasyon pour travay dir e langazman sa lekip. Parmi sa bann aktivite yer, ki ti osi dernyen zour vizit Prezidan Ramkalawan Moris, ti annan en dezennen spesyal ki Prezidan Moris, Prithvirajsing Roopun, ti'n organize an son loner. Lafors Lapolis Sesel in ganny son prop unit spesyalize pour konbat terorizm e sov otaz. I annan 18 zofisye lapolis dan sa unit. Zot ti swiv en formasyon 2 semenn La Réunion lannen pase avek eksper Franse sorti Groupe d'Intervention de la Gendarmerie Nationale. Dan en seremoni kot Lakademi Lapolis yer apremidi, sa bann zofisye ti ganny zot sertifika apre ki zot in konplet sa formasyon. Sa bann zofisye lapolis ti fer en demonstrasyon sov bann sivilyen ki en group teroris ti pe detenir dan en bis. En demonstrasyon ki Anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Burkley Christman, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, Prezidan Komite Ladefans dan Lasanble Nasyonal, MNA Clifford Andre, e bann o zofisye lapolis ki ti prezan ti swiv. Sa i parmi bann teknik ki zot in aprann dan formasyon 2 semenn ki zot ti swiv La Réunion lannen pase. Dezyenm parti sa formasyon ti fer isi Sesel mwan pase pour ankor 2 semenn. Sirentandan ki ansarz Quick Response Team, Peter Dacombra, ki ti osi partisip dan sa formasyon, i dir sa pou ed zot amelyor plis zot teknik e met zot pare pour nenport evantyalite. Partisipan i annan bann ki'n ganny swazir e annan parey nou a de nouvo ek nou, zot in pas dan lanmen sa bann enstrikter pandan sa 2 semenn Sesel. Konman en unit spesyalize, sa training i demann dimoun ki physically fit, mentally fit, apre dimoun ki pou kapab fer misyon, al dan misyon. Sa unit i en unit ki annan zofisye sorti dan diferan departman, akoz sa unit menm li menm li, Quick Response Team, i bezwen dimoun dan diferan departman, diferan leksperyans pour fer sa travay. Sitiasyon aktyel konmela, bezwen pare pour tou. Sa 18 zofisye lapolis ki ti'n partisip dan sa formasyon i aprezan dan nouvo unit ki'n ganny etabli, Quick Response Team. Se trwa eksper sorti Lafrans ki ti fasilit sa formasyon. Lyetnan Kolonel Jean-Michel Conté, enn bann fasilitater, i dir ki zot fyer pour sa bann zofisye. The new Seychelles Police Unit is the tool you can rely on resolve medium intensity crisis. Be proud of what you have accomplished, guys. I have been following you and training you for almost 3 years. I see you growing day by day, and that makes very proud too. With my two trainers, We were very satisfied with the level obtained during this course. You don't have to stop here. You are only at the beginning of your journey. We will always be at your side to help you and assist you if necessary. Se Anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Buckley-Chrisman, ki ti donn sa 18 zofisye Lakademi Lapolis zot sertifika, apre ki zot in konplet sa formasyon lo ki mannyer pour konbat terorizm e fer bann loperasyon sovtaz. Bann zofisye in dir ki zot in apresye bokou sa ki zot in aprann e dir ki i pou ed zot plis dan zot karyer. Nou'n aprann bokou bann teknik ou taktik ki mannyer pour entersepte ou antre dan bann building. Sa nou ti fer La Réunion, me isi plizoumwen nou'n aprann en pe plis lo bann taktik ki mannyer pour entersepte dan en bis ou osi apre nou'n fer bokou fizik. At the same time, i anmenn nou en pti pe pli pres ansanm, akoz dan sa team li menm, dan sa unit la, si nou pa ini ansanm konman enn, nou pa pou kapab kouver kanmarad. So, dan en sans, i anmenn nou pour nou vin pli ansanm, pour nou vin pli soude ansanm konman en fanmir. So, whatever ki nou'n aprann, bann nouvo keksoz, nou share li ansanm pour nou fer li vin enn, pour nou unit sirmonte e mont pli o. Dan son diskour, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir sa formasyon i montre relasyon solid ki Sesel ek Lafrans i annan e in osi dir en pti mo lankourazman pour bann zofisye sa nouvo unit. Sur un plan diplomatique, l'aboutissement de cette formation symbolise le resserrement des relations bilatérales entre la France et les Seychelles. À travers cette formation, c'est un moment fort de la coopération franco-seychelloise que nous vivons. Les menaces terroristes font malheureusement partie de notre réalité. Et ce stage de formation qui vient de se terminer est la preuve de notre engagement dans le combat que nous menons contre le terrorisme sous toutes ses formes. Je vais parler un, deux mots avec notre nouveau team ici. Obviously, you got the benefits of some very good instructors. Okay? What you become is what they give for you. Okay? So well done to that. Continue this training. It's a start. I can see a good opportunity when I see one. And I can see the instructors have also got some characters they've noticed along the way. So this spirit of learning, getting better all the time is what I've seen today. Let's continue with that. Sa nouvo unit pou kontinyen fer formasyon. E i annan de zofisye dan sa 18 ki'n ganny swazir pour al fer formasyon La Réunion pour vin lenstrikter pour partaz zot konesans ler zot retourn Sesel. Sant Biodiversite i fer en prezantasyon lo en resers ki en group syantis e serser etranze pe fer lo bann zil e plizyer lasipel dan lemonn. Sa bann resers se pour dekouver lenteraksyon bann zensek, plant, reptil, parmi lezot. Sa resers pou ede anmas otan lenformasyon lo diferan lespes. Se dan en laboratwar kot Liniversite Sesel ki sa group etranze, ansanm avek bann syantis e serser lokal, ki de parmi sa plizyer serser ti koz lo serten resers ki zot in fer. Anna Traveset i koz lo son dekouvert ki'n fer lo serten zil. Lobzektif sa proze, ki finanse par European Resource Council, se pour konpran konpleksite lekosistenm bann zil. Islands, because of their intrinsic traits of being surrounded by water, so they have well-defined borders, and their simplicity compared to mainland areas with a much higher diversity, allow us to understand how species, how communities assemble. And this project aims to look at how this assemblage is working, how the species interact at different levels. So from, well, small microorganisms like fungi, their interactions with plants below soil, but then also above soil, we are looking at the interactions between plants and pollinators, which is a very important ecological function, because you know that more than 75% of the crops, our crops, are pollinated by animals, and nearly 90% of all the species in the world that have flowers need these pollinators also to produce seeds. Then, besides pollination, we also look at, well, herbivores, so animals that damage and feed on the plants, seed dispersers, so animals that eat the fruits and disperse the seeds in different habitats, and then interactions between predators and prey. Dokter Gérard Rocamora i dir ki sa bann syantis pe travay dan bann zil parey Canary, Balear, Galapagos, parmi lezot ki osi enkli Sesel. Sesel i annan en partikilarite ki i en zil granitik, i en ansanm zil granitik. Donk napa volkan e prosesis ekolozik i byen diferan. Vye zil depi plis ki 60 milyon lane ki'n separe avek Lenn, avek Madagaskar. Donk tousala i fer ki Sesel i byen diferan avek lezot. E pli difisil osi pour zot pour fer letid avek. Nou annan de sezon, zot bezwen vin la pandan en serten parti lane, epi a nouvo zot retourn ankor lot sezon, akoz tou bann fakter ekolozik ki sanze, sezon ki annan divan, tousala. Donk zot pe kolekte lekskreman bann zannimo, fer analiz sa ki nou apel eDNA, gete sa ki annan dan son ladyet, dan son lestoma, ler ou kolekte sa zannimo. E la ou konnen sa ki zot in manze. Apre, i annan lobservasyon direk osi. E zot fer tousala avek tou sa lekip serser, plizyer, i annan sorti Lespanny, i annan sorti Langleter, etsetera. E apre zot konstri sa ki zot apel network an angle, rezo polinizater. E sa i ed nou pour konpran ki mannyer bann lekosistenm i fonksyonnen isi Sesel. I enportan akoz ler ou tire en eleman, akoz par egzanp, lespes anvayisan, annou dir lera par egzanp. Lera i vin lo en zil e i annan zannimo ki pou disparet lo sa zil. Alor, sa network, sa rezo pou ganny afekte. E ler zot fer letid avek en serten kalite zil ki annan en kantite lespes anvayisan avek zot ki napa ditou ou tre pe lespes anvayisan, sa i permet vwar ki lenpak ki annan avek sa lespes. Apre, avek sanzman klimatik ki pe arive, avek tou sa lenformasyon ki pe gannyen, sa i pou permet fer prediksyon. E osi, ler i annan restorasyon ki pe arive dan zil, zot esey fer prediksyon avek koman sa bann network, sa bann rezo polinizater pou evolye dan lefitir. Akoz polinizasyon i tre, tre enportan. Menm pour nou imen, par egzanp, sa lane ti annan kantite lapli, tousa, me i annan kantite plant ki pa'n fer fri. Akoz ler ti annan bann fler, zot fler in tonbe, etsetera. Pour sa proze ki'n konmanse an 2019 e ekspekte terminen 2027, lekip pe planifye kapab travay lo bann aktivite pli mazer dan lekosistenm. Sa pou kontinyen fer lo diferan zil e larsipel mondyal. Pour sa proze kapab vin en realite, sa bann serser e syantis pe travay avek plizyer partner lokal e enternasyonal, ensi ki Liniversite Sesel. E la, Msye Rocamora i dir ki travay ki sa bann dimoun pe fer pou napa en benefis finansyel, me plito anmenn plis konesans. Benefis, konmsi, premyerman, mon pa krwar ki i pou annan en benefis finansyel direk, akoz lasyans i mars koumsa. Premyerman, nou bezwen konnen egzakteman sa ki nou annan, ki mannyer i fonksyonnen, tousala. Me en benefis, par egzanp, o nivo ledikasyon, nou pou konn byen plis ki lenpak lespes anvayisan. Akoz nou dir, wi, be lera i annan tel, tel lenpak. Wi, i annan ki nou vwar, me ler nou, avek pti bebet, parey mous dimyel, tou bann zensek, tousala. Nou pa konn tro byen tousala. E donk sa benefis pou la, nou pou ganny sa lenformasyon, nou pou kapab pas sa lenformasyon avek nou letidyan, avek dimoun ki fer resers isi. E dan fason zeneral, se en keksoz ki en travay dan lemonn antye. 11yenm bazar pour komemor Lazournen Nasyonal Lasin in fer ozordi kot Mize Nasyonal anvil. Se Lanbasad Repiblik Lasin, an kolaborasyon avek Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Lasosyasyon Sinwa Sesel ek Lofis Mer Lavil Victoria ki'n organiz sa aktivite pour mark Nouvo Lannen Sinwa. Sa bazar ti ouver bomaten e in ale ziska ver 6 er diswar. Mize Nasyonal anvil in dekore pour anmenn lanbyans festivite pour Lazournen Lasin. Pour 11yenm fwa, en bazar in organize pour anmenn kiltir, lanmizik ek manze Sinwa kot lavil Victoria pour tou dimoun dekouver e apresye. Lanbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in koz lo sinifikasyon Nouvo Lannen Sinwa ki pour le 10 Fevriye e sa lannen i lannen dragon. In traditional Chinese culture, dragon is a symbol of strength, wisdom, and auspiciousness. I would like to wish all friends a prosperous Year of Dragon. Seychelles China Day Bazaar has been held for 11 times and warmly welcomed by local community and regarded as an iconic culture event. It serves as a window through which Seychellois people can better understand Chinese culture and appreciate the charm of China. It serves as a bridge that connects China, Chinese community, and local people with affinity and friendship. It is also a moment of reunion that Chinese and Seychellois people join hands to create a better future with stronger bond, mutual understanding, and trust. Sa lazournen ti animen par diferan group kiltirel Seselwa osi byen ki Sinwa. Pour mark sa lazournen spesyal, Lakoral Nasyonal in perform en sanson an Sinwa. Zot in osi fer performans pour selebre diversite Seselwa. Plizyer etidyan Seselwa in demontre zot konnesans lo kiltir Sinwa atraver en performans ladans. Ozordi nou fer Dragon Dance, nou demontre bann kiltir Sinwa, mannyer zot fer zot bann ladans, zot bann dragon. Mon kontan, byen zoli, nou montre zot mannyer zot fer, nou byen partisipe, zoli, normal. Ali ase normal, mon, ozordi. Ya, ozordi pour lapremidi Sanmdi, mon ali ase normal. En pti lanbyans festival pour bann Sinwa. Ti annan diferan kalite prodwi an vant, tel ki bann souvenir Sinwa, dekorasyon lakaz, bizou, e en gran varyete manze. This the lucky charm. We can put it in the car. So it means that in the future, in the new year, you get lucky, better, better. Some the brace and the earring and some the necklace is made in China and the buy it from China is traditional the bracelets. Bann dimoun ki ti la ti pe byen apresye sa aktivite. It's really fun and friendly, I would say. And I really like being here 'cause I get to buy stuff, see other people's creations, and it's really fun, yeah. Yes, I really like the culture as well. It's very beautiful, that's why I'm here, to learn more about the culture and everything. I really like that both countries are unifying together to make a friendship, and it's really, really nice. Sesel ek Lasin i annan en long listwar ansanm. Toulede kote in donn zot langazman pour kontinyen sa kolaborasyon e pour kontinyen partaz kiltir ek konesans. Kindness for Prevention i tenm ki Kib Care an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon in swazir pour sa lannen. Lansman tenm ti fer kot lotel La Digue Lodge dan prezans bann etidyan lekol primer e segonder. Bullying i en size ki pe vin de plis an plis alarman, sirtou dan bann lekol. Se pour sa rezon ki Kib Care in organiz en sesyon pour konsyantiz bann etidyan lekol La Digue lo ki mannyer pour anpes bullying dan lakour lekol. Sa lannen, tenm ki'n swazir i Kindness for Prevention. Sa menm tenm ki ti ganny swazir lannen pase dan bann lekol. Direkter Care, Noël Lagontier, i dir ki zot in kontinyen avek sa tenm akoz i ankor annan bokou travay pour zot fer. Bann travay targeted ki nou fer avek bann diferan group zanfan, zot deza bann zanfan vilnerab. Dayer, i annan en protokol an plas dan proteksyon, dan safeguard zanfan, ki ou pa ekspoz bann zanfan ki ou pe travay avek. Alor, nou travay trankilman, nou pa medyatiz nou bann travay, me selman travay la, nou pa'n zanmen arete. I la, e si zot, par egzanp, vwar nou rapor pour 2023, i annan kantite, kantite travay ki'n ganny fer dan bann lekol avek bann zanfan. Apre bann partnership, nou prevansyon, nou fer li dan en premye lye dan kote ledikasyon avek awareness, an dezyenm lye, lo kote sa lentervansyon boner, early intervention, apre en trwazyenm lye, se outreach, vedir pour kapab atrap bann ki petet lekol in miss out dan sa premye boner, lentervansyon boner, ki apre lekol i idantifye sa bann zanfan ki annan en pe plis risk. Atraver sa sesyon ki ti fer La Digue Lodge, bann etidyan in ganny plis lenformasyon lo lenportans annan bon konportman dan lakour lekol, bann bon valer e lenportans pour protez zanfan. Madanm Gontier i osi kondonn bann aksyon ki afekte zanfan, sirtou bann video ki sirkile lo rezo sosyal. I vreman pa akseptab ditou. I pa akseptab. E sa bann sitiasyon koumsa, sa bann sirkonstans, i met sa zanfan ki pe witness sa dan en gro risk. Ou kapab mazinen douler en zanfan, sirtou en pti zanfan, i pe witness enn son paran, son manman pe ganny bate, pe ganny kas koudpwen dan figir, pe sa, be i andomaz sa zanfan en kantite. Sa domaz, laplipar ditan, i ale pour lavi. I en keksoz ki pa pou oubliye. I bann fakter ki pli tar sa dimoun, se pa i al tonm dan drog, dan lalkol. Nou pei pti, napa bokou, nou napa en gran popilasyon. Alor, sa ki arive ek enn, i parey pe arive avek nou, sa ki arive ek en lot zanfan, i parey sa ki pe arive ek nou zanfan. Nou santi konman paran, e nou devret, nou tou konserne, nou tou pa entertain sa bann keksoz, letan konmsi zis, olye pour filme sa lager akoz ou pa al sey tire. Ou war, se sa ki vreman konmsi kestyon, be, ou pou pran ou telefonn, ou pou asize en demi erdtan pour filme en lager, en dimoun ki pe ganny bate, ou pa pou fer nanryen pour sey ede. Be sa nou bezwen kondannen sa bann keksoz koumsa. Bann etidyan ki ti prezan kot sa sesyon, i dir ki apre sa sesyon, zot pli konsyan lo fason fer fas avek bann move konportman dan lakour lekol. Overall, providing positive vibes and approaching the ones that are doing the bullying, ki nou kapab fer en sanzman, e osi konpran zot background, ki sa rezon pour sa bullying ki pe ganny arive. E mon panse ki dan lekol, tou zanfan ki pe fer sa bullying, i annan sa background ki kekfwa at home issues, or even just them being uncomfortable, so they torment other students. So mon panse ki atraver positive vibes and us talking to them, ki nou kapab fer en sanzman. Manrmay i bully partou, dan semen partou, preski partou i bully. E pour nou aret sa, nou bezwen be kind, parey fek koze la, e nou bezwen koz avek zot, oubyen rode kwa ki problenm ki pe fer zot fer sa. I annan dimoun ki bully toultan, parey zot dir ou kanmarad, zot kapab fer keksoz ki pa byen. Kanmenm ou koz ek zot byen, zot still koz ek ou mal. E i pa bon. Ou bezwen montre zot aret bully, lanmour, fer zot kind. Sete direkter lekol La Digue, Msye Michel Madeleine, ki ti aksepte bann posters ek brosir avek tenm pour sa lannen. Madanm Gonthier ti osi ganny prezante avek en pti kado sorti kot lekol La Digue pour remersye li pour son bon travay. Lapolis ankor pe rod en zonm 56 an ki reste North East Point, Francis Olivia, ki'n ganny raporte manke kot son lakour i fer en semenn la. Dapre lapolis, dernyen fwa ki Francis ti ganny vwar ti Dimans pase, le 28 Zanvye aswar, kot en laboutik La Retraite. I ti dan en kanson blan, san semiz. Dapre son manm fanmir, Francis pa en dimoun ki abitye absante kot lakour e i osi annan en kondisyon lasante mantal. Lapolis pe demann okenn dimoun ki konnen oubyen annan lenformasyon lo kote Francis Olivia i kapab ete pour kontakte Kordgard Perseverance irzan lo 4 28 80 93 ouswa sant komann lo 4 28 80 00, 999 ou 122, oubyen menm kontakte stasyon lapolis pli pros. 11yenm edisyon Cable Tunes Award pe fer an se moman kot NSC Hall, Roche Caiman. Pandan lannwit, plizyer artis lokal pou ganny rekonpanse pour zot travay pandan sa lannen ki'n pase. Parmi bann kategori pour sa enn Cable Tunes Award, i meyer nouvo artis, meyer artis zonm ek fanm, meyer kolaborasyon ek meyer album, pour nonm enn de, e konman pri tanto, bann ganyan pou resevwar en trofe e pri larzan. Zis pour fer rapel ki sa spektak ti pou fer le 9 Desanm lannen pase, me avek leksplozyon kot CCCL, sa spektak ti ganny anvoye pour ozordi. Sa ti nou bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Kontinyen pas en bon sware, ensi ki en bon Dimans.